Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various mini cars here. Okay, now let's check and find with me. អ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check បាទក៏ដូចជាលាងសម្អាតបាទដើម្បីស្វែងរកនៅឡានផ្សេងៗនេះនៅក្នុងឡានធំទាំងអស់ហ្នឹងបាទ in bigger trucks here. So now let's check and clean តោះចាប់ផ្ដើមបាទធ្វើការលាងក៏ដូចជាបាទស្វែងរកនៅប្រភេទឡានតូចៗដែលមាននៅក្នុងនេះអូខេបាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ garbage truck បាទ garbage truck គឺជាប្រភេទឡានប្រមូលសម្រាមបាទនេះគឺជាប្រភេទឡានប្រមូលសម្រាមហើយឡាននេះយើងតែងតែឃើញនៅតាមទីក្រុងក៏ដូចជានៅក្នុងទីប្រជុំជនផ្សេងបាទ garbage truck. Let's move to the next one បាទឥឡូវយើងមកធ្វើការ check បាទ next one យើង check next one បាទនេះគេដាក់ថា lovely car បាទ lovely car បាទ racing នេះជាប្រភេទ racing car បាទ cute racing car mini racing car បាទ mini racing car ប្រភេទឡានប្រណាំងតូច number 1355 បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានប្រណាំង cute racing car. Okay, now let's check the next one. Another interesting mini cars here. Check it. បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ cement mixer បាទប្រភេទ cement mixer អ្នកទាំងអស់គ្នានេះប្រភេទ cement mixer នេះគេហៅថាឡានក្លុកស៊ីម៉ងឬក៏គេហៅថាឡានលាយស៊ីម៉ងបាទ yellow black white color បាទ now check next one. You have to put a little more water បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ mini short airplane បាទ mini short airplane បាទនេះប្រភេទលក្ខណៈដូច cartoon បាទប្រភេទលក្ខណៈដូចតុក្កតាអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ mini short airplane yellow color. Now check the next one បាទ supercar អ្នកទាំងអស់គ្នានេះជាប្រភេទ supercar number 02 mini supercar mini supercar អ្នកទាំងអស់គ្នា Let's move to the next one. Okay, shake it before I show you បាទនេះគឺជាប្រភេទបាទម៉ូតូធំប្រភេទម៉ូតូធំម៉ូតូប៉ូលីសអ្នកទាំងអស់គ្នាpolice super motorbike white color my favorite super motorbike everyone បាទនេះគឺជាប្រភេទម៉ូតូប៉ូលីសអ្នកទាំងអស់គ្នា Let's move to the next one. Super motorbike yellow color បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like ជួយចុច comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយ Let's go.
អ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ excavator បាទ mini excavator green excavator my favorite mini excavator អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ very nice I love this one do you love this one if you love this one please write down below okay this one very old racing car very old racing car everybody number 66 okay now check the last one yellow racing car បាទនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះ yellow racing car a mini racing car number 8 បាទ number 8 very nice everyone I should finish my video right now but before I finish I want to know you love my video or not if you love this video please let me know by comment like and especially click a subscribe button to show your feeling to my video so now thank you for watching see you next time goodbye good luck don't forget to enjoy your day be happy every time everywhere